Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Shout out kada kayo amin. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan ana pauluan. Jak kayat ti maabak. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Ala ni nanang, agis iskator manan. Ingkay manganan. Jak kayat ti maabak. Isungagtal na kayaw. Mangang kayulatan. Sumaruno akto. Nay, awanan. Sikam tumot ngamen. Unay daytan kaka. Kita man ket awanan. Naabakan. Basol ko ngatan nanang. No amom gagay ay aya makitikas to. Di nakisturban. Nalawag. Nagpatagkat daytan nga ay ayam nanang. Unay daytan kaka. Bakit? Itay pa'y agsapa adumdumugam na ita silpon mang. At tanakatanay, ang mga numaawan manan. Unay daytan kaka. Agkas-kasta kalatan bakit? Paturay mong samot na magsatan kay ti angas. Unay daytan kaka. Aglisi ka man di tatap no makakonstretak. Di ka pa'y agbalikasan. Sana constrate. No di ka concentrate. Day, awanan. Agkaraabakan just kay. Di kay to makataltal na. Unay daytan kaka. Imbi na amapan ka kanoy di balay da. Ta, ada pa'y ayam. Uwan. Amok daytan kaka. Thank you sige. Imbaga ka ang tibilin na ta. Lumabas ang malang di balayaw. Sige kaka. Masapul ang mapanak. Tapno makabawi ak iti abak ko iti naminsan. Ay, unay daytan kaka. Apanam ipipan niya. Ay, unay daytan kaka. Si bubukal manin anagan ko timbalikas mo. Di mo pa'y langaron inraman ta apelyidok. Unay daytan kaka. Kastabat tiyawag na kada tayo iji eskwilaan. Nagan tiyawag na wano apelyidaw. Apay iskulaan dito'y balay. Saan mo't kindi Saan aditaw ti eskwilaam no di kat ijay? Anyat sasawa mo dominador. Ador ko nam Kaday tamo ta talaga tinagan mo. Saan mo't nga eskwilaan dito yakas na kunam? Isong awagan na kiti palayaw kaw. Amam dominador. Dailulit na. Madadaal manan ti diskartek. Sangkay bagakken ka relaxation ko daytoy dadaal manan. Apay no aginanaka, wano agrelax ka dito'y balay. Saan ka pa'y amaabak? Kasanon, no mga abak kiti papanak. Di sayang launay. Kasanumat, no maabak ka. Di na sayang. Ay, maabak ka laang makita. Unay daytan ipipan niya. Agawid akon kakadua. Yapay ngayon mo. Apay, nangabak ka lang. Agawin ka. May ka na nagakop iti kwarta. Pasubot ka mo apay, takay kayat mo maabak kuno mangabak, no jak kayatan awan ti makatubngar kanya. Didak apaan, tadakas dayta, love your enemy. Sige, bye-bye people. Di kanto, may ayam nito. Agakop lang, tigaganam. Dawa mo dito. Ado ti kwartak itatana nga abak. Kita amday tabakat. Jay. No naabak ka, sigurado o ngay bagam marin asyak tinang buwisait mo no nang malas.
Ibaglakid din ta nangabak ka. Basta di dakbusitan, no kasta rumrumwarak, tapno na andayas, ama magnet amin a kwartada iti dakulap ko. Oray, daytan ka. Ay natatang, awanan ti inanan ni nanang. Saan ba't nga trabaho dito balay? Kasano ako na mga awan inanan ah. Kayat ko asawun tatang, uray kasangsangput na anaggapo iti nakiay-ayaman na, isublat na mo, scatter na. Mas dawak ka ni nanang yaw. Bakit ang aman lugal? Wen nga rod. Apay tatang, idi inasawa yun ni nanang sigo dun aman nugal. Saan mag? Nagsingpot iti balasang. Isungaron nga nasawak ta nakasingsingpot. Saan nga sugsugal? Saan ang makiap-apa? Saan ang nagumsang? Ang ininakibarbarkadan ka nagiti manlugal iti lugar tayo. Nagbalinmut na demonita. Ay unay daytan kaka. Nagpa-impluensya ni nanang iti dakes. Imbes nga iso ti mang-impluensya ka nagiti ang tutubaw ken kapatanan na. Saan mag? Iso mo ti inimpluensyaan na. Madi tinasumok ni nanang tatang. Bagbagaan nyo man kitday anak. Bareng linggin na kayaw. Ibagak daytoy kini manong tatang. Tapno isuntimang bagbaga. Unay daytan kaka. Amok daytan na din. Ngam sa anak lang agtagtagari. Di kas labaybay antayon ni nanang iti bisyo na. Saan mo? Hanggang paliiwak ni nanang. Saanin anasken manong? Napaliiw tayon. Sangkay bagana a relaxation na dayta. Kasano ang makarelax ti utek na nagsugalmet. Matetenski di Tapang na nga isukuma ti mangabak. No naabak, adama stress. Makarelax nga rod no kasta. Unmat ka tiya. Aga mala, bayan ta kasaritak taw. Itahan manong tani, cellphone manen tat atupagan na. Intun kwan na ulawan, unay daytan kaka. Anya? Nagalasa talaga tinasumok ni nanang ako na a relaxation na. Oray sa dino ti ayan na, makisugsugal. Adaman itirwar wano unag ti pagtaengan ket sugal latta. Anday agsugsugal dito balay no awanak. Nilaeng nanang manong, kasugsugal na ti bagbagi na. Anya? Kastoy dayje manong, nurumwar, baraha ti gem na. No adda dito'y balay, cellphone ti pagsugalan na. Uray daytan kaka. Nanang, agsarita taman mag, mailiwak ka na kayo. Unay daytan alan, agkakabalay tayo, mailiw ka kanya. Wan ata awan pa'y panawanan ti panagsasarita. Kagsasarita tayo mat. Ti kayat ko asawan, daytay agi inistorya tayo mat sa nga pamilya. Ta kasta ti makuna a happy family with love and affection. Oh, adula amen. Nanang, jak kayat ti kasta. Naragsakak amang manggod para ti pamilya tayo. Iso nga ro dajak pa'y mga asawa tapno matulungan kayo a pamilyak. Kas ka na kayo. Mayawatan kayo kanitatang iti kwartayaw. Kayat ko naragsak tayo amin. Saan kita kanya-kanyang biyag. Ngauray agdidinong partayon kat kaslasan tayo nga agam mo. Daytay ko mamangan tayo amin. Agigiddan tayo. Aginistorya tayo. Naragsak tayo amin. Agserbi tayo amin itinamarswa. Kasyay. Saan kita kamwat may? Makamukan lubong ako nada. Unay netan kaka. Husto ka dinanang wano saan? Ay kat husto ka anak ko. Diyak kaya ti panagsugsugal yaw nanang. Uray anya akita ti sugal. Sana nasayat day ta. Ngamen, ti panggapyo kat tapno mangabak isungag sugal kayaw. Ita, kasano mat nagiti kasinugal yaw. Kastamat lang ati panunot da. Kaya't damat ti mangabak. Mabalin aya nga gigiddan kayo amin ang mangabak. Kwa anak. Ikararagyo pa ikit din ang mangabak kayo.
Di pa'y kat pagbalinon yun nga unfair ti Diyos no kasta. Ngamen, no ipangag na ti kararagyo apangabakan na kayaw, di pa'y kat binayaan nan amaabak mo ti dadduma. Ayunan niya. Ang nasken kami na makasubutak. Anat ko nayaw na. Ko anak, las nga ruden Inakla sumubot kumamot. Apay, maibagayaw no mga abak kayaw. Mga bakak, ngamen, think positive dar aramida. Karagiti naglabas apan nakaabak yaw, nag-think negative kayo nga raw. Ay, saan Pasig at think positive nga raw. Matlagayam. Ngam nagsasarunom at tipan nakaabak yaw. O di saan nga raw husto na ito ibagbagayaw. Nanang, saan yun sa amay katipan nagsugal Iso akas tilangain. No ad-adda atal kanyo ti sugal nga iso ti makatulong ka na kayaw. Sana kaon at tumulong ka na kayaw. Mga sawa aklangan ta ison ti pangipanak iti pagrigrigatak. Kanday ti pay. Ad-adda ka di atal kanyo ti sugal ngam ti Diyos adi na kay baybayan. Ilawlawag yung mananang. No anya o no asino ti ad-adda makatulong ka na kayaw. Sugal, wano ti Diyos. Wano sugal, wano pamilya. Ay unay daytan kaka. Apay nga may ka dito'y balay may tina. May kayo na ado ti kay ayam tayaw. Adot kwarta na ti kay ayam tayaw. Nasumday ti baraha. Ngamawan ang muday ti diskarte. Isungaway kayo, tapno madot ti kwartayaw. What? Di kayo pa'y lakit agkirin. Umay kayo na, tawan pa'y da, tatakador, kan risa, darasinyo. No adada, awan man na. Kontranda kayo man. Iswa, let's go na. Intaan, agpaado iti kwarta. Unay daytan kaka. Ay, uwan man lang arudan. Uray las day tuyan, panati ay ayam kaw. Anya, alas mo't niya bagbagayo na. Berlasting ko nam, tawan patinggana. Unay daytan kaka. Tawan mo na ikaw. Agkaraaba ka mo tuntina. Ay, natural rita matata, nagsugal ka kang araw. Sayang mo tiyado nga oras kawan nakatugaw ditaw. Kalpasan na maaba ka mo lagayam. Ay, ayam nga rod na. Relaxation nga rod, mat. Kasano a relaxation. Kung mais-stress ak launa yan. Kag-relax kayo nga mina. Awanan, naikisap ti kwartak. Uray sinti mo, awanan. Pabuludan na man tagaawid akaw. Ay, kapabuludan ka, ano makiayam ka pa ay? Who knows? Ang mga no, aga-akop kan, itidakal. Ay, no saan asyak ti maakop I think positive na think positive. Think positive nga. Amang pa'y ating positive. Ngam puro negative mo, tinagbanagan na. Kasugal nga raw. Nay, alam man langan dahil na. Tapno da pagpuunam. Kasanaw no maabak, kalpasan na. Singirin naktaw nga urawan kwartak. Kat no jak makabayad ang mga nuapaan naktaw. Negative kanto mo na. Think positive. Malang. Ang taya kayaw. Tamang rugi tayaw. Ay na, mga bakak nga ron ko mga bakak. Ay sigurado ang mga bak ka na. Ta nag-think positive ka. O naidaytan ka. Ay nyangay ita, dinaabak jay sa nga ribaw. Nakautang lake nga rudken kantina. Sulisog kan tumo nga men. Pinilit nak tumot. Ganyan nga ita. Ay kadi kag sangit anana. Ay day takot ti sangit akaw. Siyak ti tao di namutag sangit. Parikot ko ita. No kasanwa ka makabayad.
Ang relax ka kanina na. Di mo pampanunutan, ti sa ngaribaw. Tulong ko kang kanajayan. Tapno saan ka mabagtik nagpampanunaw. Ay agyaman ang rutina. Talaga adya ako nagsugal. Oray asino pa, iti mang pilpilit kanyak. Gusto wa talaga amin ng bagbaga dyan ako. O sige, agawid ako. Unay daytan kaga. Ano ngay mo, tinabak yun na nang. Kwa anak. Nagsarita tayo mutan. Didak mo't impangag Apolos. Ad-adakit di nga impangag yun iti na amanugal. Pakawanan na kanak ko. Talaga asan to na maulit tayo jay. Husto ka mo ngamen. Ngam nagpasuli sugaklat ta. Ulitek anak. Pakawanan nak. Sa anak asadista na nang. Gaputa nagpakawan kayaw. Maawatan kayaw. Ngam Diyos tiad adda pagkidawan nyo iti pamakawan. Ta naglabsing kayo iti paglintagan na. Ay na. Uwan anak. Agyaman ak iti Diyos, taimpaayan nak iti pamilya akas kada kayo, nagsisingpat. Da kayo ngay nanang. Apay, saan kayo anasingpag? Saan? Dakasak. Nasingpet kayo nanang. Ngamin, kayat yung tiyagbalbaliw. Tidakas ataaw, di napulos kayat tiyagbalbaliw. Kan tinasingpet ataaw, ammo na abigbigan ti pagbindutan wano basol na. Tidakas ataaw, matigas. Saan na apulos abigbigan ti kamalina? Iso adi ukuman ti bagbagiyo nanang. Diyos laeng ti addaan kalintagan amang hukom iti asinuman. Unay daytan, kaka. Wen papagayam, nagulib ti puso ti tao, iso nga aganayas tayo ang mga ramin, iti saan nga umiso. Ngamkit de, pagbabawyan tayo matlaang dayta iti uli na. Ket no nagbabawyan tayon, saan tayo kuman nga ulit-ulitan ti isumot la abidot. Nanapan niyang, wano nana ipipan niya, kunayo adiyo kayat ti maabak iti sugal. Nasaysaya at matlaeng no saan tayo nga agpaabak ka ni Satanas no may papan iti prinsipyo ti Diyos. Ditan kagayam tinagibusan ti pakasaritaan ana paulwan. Jak kayat ti maabak. Dito'y drama tayo. Unay na tan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.